Arutwo erĩ kuma University ya KCA nimaikitie ngono ni maafitha borithi kuma mwena wa Thika thutha wa gukunyanirwo ni muingi ati makoretwo makiruga indo cia kuria matukanitie na bangi. Kuringana na kaunti kamanda wa Kiambu Nuno augite tigani muingi wa mwena uyu matingira hotire guikia ngono arutwo aya kuria uriti aciari gukorwo na wigiririki na kiria ciana cia iraria akiongerera kuga ati mundu ungikorwo wiyitwo fikifiki kana thimo athia kandikithie ndumiriri kuona ni mahithukitie nduthi ithatu na thimu inya kuma kuria arutwo acio. Mimi na hadhari wananchi wachungane na watoto yao, wajue ile kitu ambayo inauzwa zingine zinaweza hatarisha maisha ya watoto yao. Tumepata na vijana wale wakora wananyang'anya wananchi hapa Thika town wakiwa wanatumia boda, simu zinaibiwa, mtu anaongea na simu ananyang'anywa, mama ako na bag ananyang'anywa. Hawa vijana tulikambana na hawa leo na tukaweza kupata vijana 7 in the prescribed manner. Nakuo guku kaunti ya Nairobi aruti wira mugwanja kliniki ya Morogo ni makinyirio mbere ya mucirithania Zainab Abdul thutha wao gwikio ngono muthenya wa ira. Mugwanja ya marakorirwo mathondekete dawa itakinyanĩire ikiro na ho itarihitukie ni bodi ya guthurima dawa guku bururi-ini mungururio-ini wao uri urathia na mbere muthenya wa ira. Dawa iria marahithukirie maugite ni ugwati kuri aria marendagirio ona gutuika ni mareganite na thitango ici na gucoka kurekererio na bodi ya ciringi 200,000 o mundu. Each of the accused person may be released on a bond of 500,000 with one surety in the alternative cash bail of 200,000 each. Hearing on the 16th of July 2019. Mention on the 2nd of July for pre-trial before court number 11. Mugwanja ya meregereirwo gucoka igoti-ini tariki mugwanja mweri tukite mwaka uyu. Girifotera Kameme TV retwa rekwa ni Wanjiru wa Foro.